Hello everyone, welcome to daily current affairs analysis video. আজিৰ প্ৰথম টপিকটো হৈছে সাউথ সাউথ এণ্ড ট্ৰাইংগুলাৰ কপাৰেশ্যন। টপিকটো জিএছ পেপাৰ টু ইণ্টাৰনেশ্যনেল ৰিলেশ্যনছৰ ফালৰ পৰা চাব লাগিব। কণ্টেক্সটো প্ৰথমতে আমি জানিব যত্ন কৰোঁ। ইণ্ডিয়া ৰিচেণ্টলি হোষ্টেড এ হাই লেভেল মিটিং অফ 20 like-minded global South nations on the sidelines of the United Nations General Assembly 2025। ইউনাইটেড নেশ্যনছ জেনেৰেল এছেম্বলি 2025-ৰ চাইডলাইনছত ভাৰতে 20টা লাইক মাইণ্ডেড গ্ল'বেল ছাউথ নেশ্যনৰ লগত হাই লেভেল মিটিং অনুষ্ঠিত কৰিছে। এক্সটাৰ্নেল এফেয়াৰ্ছ মিনিষ্টাৰ এছ জয়শংকৰ হাইলাইটেড ডেট মাল্টিলেটাৰেলিজম ইজ উইকেনিং, stressing the urgency of stronger South-South cooperation to address global crisis। আমাৰ এক্সটাৰ্নেল এফেয়াৰ্ছ মিনিষ্টাৰ এছ জয়শংকৰজীয়ে কৈছে যে মাল্টিলেটাৰেলিজম দিনক দিনে উইক হৈ গৈ আছে, যাৰ বাবে বৰ্তমান ছাউথ ছাউথ কোঅপাৰেশ্যনৰ প্ৰয়োজনীয়তা আৰু বৃদ্ধি পোৱা দেখা গৈছে। দিছ কেম এহেড অফ দ্য ইউনাইটেড নেশ্যনছ ইণ্টাৰনেশ্যনেল ডে ফৰ ছাউথ ছাউথ এণ্ড ট্ৰাইংগুলাৰ কোঅপাৰেশ্যন SSTC অবজাৰ্ভ এভৰি ইয়াৰ অন ছেপ্টেম্বৰ 12। চ' প্ৰতি বছৰে 12 তাৰিখে ছেপ্টেম্বৰ এই SSTC ডেটো উদযাপন কৰা হয়, কমেমৰেটিং দ্য বুয়েনোছ এয়াৰ্ছ প্লেন অফ একশ্যন 1978। বুয়েনোছ এয়াৰ্ছ আৰ্জেণ্টিনাৰ ৰাজধানী হয়। The 2025 theme for SSTC, New Opportunities and Innovation through SSTC, underlines the importance of collaboration among developing nations, particularly as the world nears the 2030 Agenda for Sustainable Development। এই বছৰৰ থিম হৈছে নিউ অপৰচুনিটিজ এণ্ড ইনোভেশ্যন থ্ৰু সাউথ সাউথ এণ্ড ট্ৰাইংগুলাৰ কোঅপাৰেশ্যন। ইভলিউশ্যন অফ সাউথ সাউথ কোঅপাৰেশ্যন SSCৰ বিষয়ে আমি এতিয়া জানিম। বুয়েনোছ এয়াৰ্ছ প্লেন অফ একশ্যন 1978 এডপ্টেড এট এ UN কনফাৰেন্স, ইট লেড দ্য ফাউণ্ডেশ্যন ফৰ সাউথ সাউথ কোঅপাৰেশ্যন, যিটোৰ শব্দ আমি প্ৰথমবাৰৰ বাবে গ্ল'বেল G20 ছামিট যিটো হয় তাত শুনিব পাৰিছিলোঁ। Core idea: developing countries share knowledge, technology, skills and resources to foster self-reliance and collective growth। মেইন আইডিয়াটো কি হয় যে বিকাশশীল দেশসমূহে নলেজ, টেকন'লজি, স্কিলছ আৰু ৰিচৰ্চেছবোৰ শ্বেয়াৰ কৰে এটাই আনটোৰ লগত, যাতে আৰু এটা কাণ্ট্ৰিও ছেল্ফ ৰিলায়েঞ্চ আৰু কালেক্টিভ গ্ৰ'থ কৰিব পাৰে। গাইডিং প্ৰিন্সিপলছ: সভাৰেইনিটি, ইকুৱেলিটি এমং পাৰ্টনাৰ্ছ, নন কণ্ডিশ্যনেলিটি, নন ইণ্টাৰফেৰেঞ্চ, মিউচুৱেল বেনিফিট এণ্ড solidarity। Operational mechanism: bilateral, regional and inter-regional collaboration involving governments, civil society, academia and private sectors। এইভাবে এইটো ইম্পৰ্টেণ্ট হয় যে গভৰ্ণমেণ্ট, চিভিল ছ'চাইটি, একাডেমিয়া আৰু প্ৰাইভেট চেক্টৰ গোটেইকেইটা ইয়াত জড়িত হৈ আছে। অবজেক্টিভ অফ SSC: build local capacity for problem solving and technology adaptation। চ' লোকেল কেপাচিটি ডেভেলপ কৰা, যাতে লোকেল লেভেলত যিবোৰ প্ৰব্লেম আছে সেইবোৰ ছল্ভ কৰিব পৰা যায়, আৰু টেকন'লজি এডাপ্ট কৰা। পুল ৰিচৰ্চেছ ফৰ কালেক্টিভ ছেল্ফ ৰিলায়েঞ্চ: ৰিচৰ্চেছবোৰ কালেক্ট কৰা আৰু স্বাৱলম্বী হোৱা। ষ্ট্ৰেংথেন কমিউনিকেশ্যন এণ্ড নলেজ শ্বেয়াৰিং এমং ডেভেলপিং নেশ্যনসমূহৰ মাজত কমিউনিকেশ্যন আৰু নলেজ শ্বেয়াৰ কৰা। এড্ৰেছ স্পেচিফিক নিডছ অফ লিষ্ট ডেভেলপ কাণ্ট্ৰিজ, যিবিলাক একেবাৰে অনুন্নত দেশ আছে, স্মল আইলেণ্ড ডেভেলপিং ষ্টেটছ আছে, লেণ্ডলক ডেভেলপিং কাণ্ট্ৰিজ আছে, সেইবোৰৰ স্পেচিফিক নিডছবোৰ এড্ৰেছ কৰা। এক্সপাণ্ড পাৰ্টিচিপেশ্যন অফ গ্ল'বেল ছাউথ ইন ইণ্টাৰনেশ্যনেল ইকনমিক এক্টিভিটিজ, গোলকীয় অৰ্থনৈতিক কাম কাজসমূহত এই দেশসমূহৰ পাৰ্টিচিপেশ্যন হ'ব লাগে। ট্ৰাইংগুলাৰ কোঅপাৰেশ্যন ডেফিনেশ্যনটো প্ৰথমতে জানো। সাউদাৰ্ণ ড্ৰিভেন পাৰ্টনাৰশ্বিপছ বিটুইন টু অৰ মোৰ ডেভেলপিং নেশ্যনছ ছাপোৰ্টেড বাই এ ডেভেলপ কাণ্ট্ৰি অৰ মাল্টিলেটাৰেল এজেঞ্চি। এইটো আৰু এটা আমি কনচেপ্ট জানিব লাগিব যে ট্ৰাইংগুলাৰ কোঅপাৰেশ্যন কি হয়। সাউদাৰ্ণ ড্ৰিভেন পাৰ্টনাৰশ্বিপ বিটুইন টু অৰ মোৰ ডেভেলপিং নেশ্যনছ, দুটা বা তাতকৈ বেছি বিকাশশীল দেশসমূহৰ মাজত যিটো পাৰ্টনাৰশ্বিপ সেইটোকে ট্ৰাইংগুলাৰ কোঅপাৰেশ্যন বুলি কোৱা হয়। ইয়াৰ পাৰ্পছ কি হয়? ইট প্ৰভাইডছ ফাইনেন্সিয়েল, টেকনিকেল, ইনষ্টিটিউচনেল বেকিং টু SSC ইনিচিয়েটিভছ। বেনিফিট কি হয়? কম্বাইন সাউদাৰ্ণ লিডাৰশ্বিপ উইথ সাউদাৰ্ণ নৰ্দাৰ্ণ ৰিচৰ্চেছ এনশ্বৰিং গ্ৰেটাৰ ইম্পেক্ট। চ' সাউদাৰ্ণ যিবিলাক গ্ল'বেল গ্ৰুপিং আছে সেইবোৰক নৰ্দাৰ্ণ গ্ৰুপিঙৰ লগত মাৰ্জ কৰা। কণ্ডিশ্যন: মাষ্ট ৰিমেইন লেড এণ্ড অ'ন বাই দ্য গ্ল'বেল ছাউথ। কিন্তু এটা কণ্ডিশ্যন আছে, যিখিনি বিজনেছেছে হওক বা ইনফ্ৰাষ্ট্ৰাকচাৰ ডেভেলপ কৰা হওক, সেইবিলাক গোটেইখিনি অ'নাৰশ্বিপ থাকিব গ্ল'বেল ছাউথৰ তাত। ইণ্ডিয়াছ ৰোল ইন সাউথ সাউথ এণ্ড ট্ৰাইংগুলাৰ কোঅপাৰেশ্যন: ভাৰতৰ ৰোলটো আমি যদি চাওঁ,
আমি প্ৰথমতে ক'ব লাগিব ভাৰতৰ যিটো এনচিয়েণ্ট ফিলচফি আছে বসুধৈৱা কুটুম্বকম দ্য ওল্ড ইজ ওৱান ফেমিলি, যে গোটেই বিশ্ব আমাৰ একটা ফেমিলি হয়। emphasizes solidarity, inclusiveness, and mutual respect in global cooperation. That is the basic principle we follow. Institutional mechanisms ITEC program 1964, training professionals from 160 plus nations in governance, IT, agriculture, and healthcare, development partnership administration, structured and transparent coordination of India's SSC initiatives, India UN Development Partnership Fund, financed over 75 projects in 56 nations prioritizing LDCs and SIDS, that is least developed countries and small island developing states. ভাৰতে বহুতকেইটা এনেকুৱা দেশৰ উন্নতিৰ কাৰণে ফাণ্ড ইউজ কৰিছে, ৰিলিজ কৰিছে। ৰিচেণ্ট কণ্ট্ৰিবিউশ্যনছ কনভিনিং পাৱাৰ হোষ্টেড 20 গ্লোবেল চাউথ নেশ্যনছ এট UNGA 2025, ডিজিটেল ডিপ্ল'মেচি এক্সপৰ্টিং আধাৰ UPI co-owned স্কেলেবল গভাৰ্নেন্স মডেলছ, এইটো অ'পেন হয়। চ' আমি এইবোৰ বেলেগ গ্লোবেল চাউথ দেশসমূহৰ লগত শ্বেয়াৰ কৰি আছোঁ। Voice of the Global South Summits 2023-2024 হৈছে consolidated positions of 120 plus developing countries. African Union G20 membership, the champion global South representation in major platforms. যেটো আমাৰ G20 summit 2023 চনত ভাৰত হৈছে তাত আফ্ৰিকান ইউনিয়নক সদস্য দিয়া হৈছিলে, মেম্বাৰশ্বিপ দিয়া হৈছিলে। পাৰ্টনাৰশ্বিপ উইথ WFP, ইনোভেশ্যনছ লাইক গ্ৰেইন ATMs and ৰাইচ ফৰ্টিফিকেশ্যন নাও ৰিপ্লিকেটেড ইন নেপাল এণ্ড লাওছ। ভাৰতে এইটো গ্ৰীণ ATM আৱিষ্কাৰ কৰিছিলে, ৰাইচ ফৰ্টিফিকেশ্যন নতুন পদ্ধতি উদ্ভাৱন কৰিছিলে, সেইবোৰ নেপাল লাওছ আদি দেশসমূহৰ লগত শ্বেয়াৰ কৰিছে। ৰিজনেল কোঅপাৰেশ্যন লিডাৰশ্বিপ ইন ব্ৰিক্স, IBSA, ইণ্টাৰনেশ্যনেল ছলাৰ এলায়েন্স, কোৱালিশ্যন ফৰ ডিজাষ্টাৰ ৰেজিলিয়েণ্ট ইনফ্ৰাষ্ট্ৰাকচাৰ এটচেট্ৰা। চ' এইবোৰ কিছুমান ভাৰতৰ ইনিচিয়েটিভ হয়। Challenges facing South-South and triangular cooperation. Financing constraints. Annual $4 trillion SDG financing gap for developing nations. UNCTAD মতে। Then institutional weakness. Lack of strong global monitoring or accountability framework for South-South cooperation. Climate vulnerabilities. Global South faces highest risk despite low emissions. Africa emits less than 4% of global carbon dioxide. তথাপি কিন্তু আটাইতকৈ বেছি প্ৰভাৱ এই গ্লোবেল চাউথ দেশসমূহৰ ওপৰতে পৰি আছে। টেকনলজিকেল ডিভাইড 2.6 বিলিয়ন পিপুল ষ্টিল অফলাইন, মোষ্টলি ইন ল' ইনকাম নেশ্যনছ। Multilateralism under strain, funding cuts and weakened UN bodies reduce effectiveness. Resource dependence, critical minerals controlled largely by China, limiting equitable access. Underrepresentation, global south constitutes 85% of world's population but has no permanent UNSC representation. The important fact হয় যে গ্লোবেল সাউথ মুঠ পৃথিৱীৰ জনসংখ্যাৰ 85% বসবাস কৰি আছে, কিন্তু কোনো এটা গ্লোবেল সাউথৰ মেম্বাৰে কিন্তু ইউনাইটেড নেশ্যন ছিকিউৰিটি কাউন্সিলৰ পাৰ্টনাৰ মেম্বাৰ নহয়। গ্লোবেল সাউথ ভাৰ্চেছ গ্লোবেল নৰ্থ। গ্লোবেল সাউথ কাক কোৱা হয় আৰু গ্লোবেল নৰ্থ কাক কোৱা হয়? গ্লোবেল সাউথ হৈছে ডেভেলপিং এণ্ড লেছ ডেভেলপড নেশ্যনছ ইন আফ্ৰিকা, এছিয়া এণ্ড লেটিন আমেৰিকা। লেটিন আমেৰিকা, এছিয়া, আফ্ৰিকা আদি দেশসমূহত যিবিলাক অনুন্নত দেশ আছে সেইবোৰকে গ্লোবেল সাউথ বুলি কোৱা হয়। শ্বেয়াৰ চেলেঞ্জেছ ইনক্লুড পভাৰ্টি ৰিডাকশ্যন, দৰিদ্ৰতা দূৰীকৰণ, তাৰপিছত এনাৰ্জি ছিকিউৰিটি আৰু ক্লাইমেট জাষ্টিছ, এইবোৰ কিছুমান কমন সমস্যা এই দেশবোৰৰ। গ্লোবেল নৰ্থ, ৰিচাৰ নেশ্যনছ অফ নৰ্থ আমেৰিকা, ইউৰোপ, ৰাছিয়া, অষ্ট্ৰেলিয়া, নিউজিলেণ্ড আৰু যিবিলাক ধনী দেশ আছে সেইবোৰক গ্লোবেল নৰ্থত ধৰা হয়, যেনে নৰ্থ আমেৰিকা, ইউৰোপ, ৰাছিয়া, অষ্ট্ৰেলিয়া, নিউজিলেণ্ড। অ'কে, 1980s এটা ব্ৰেণ্ড লাইন ড্ৰ কৰা হৈছিলে, এন ইমাজিনাৰী ডিভিজন হাইলাইটিং দ্য ছ'চিঅ' ইকনমিক গেপ বিটুইন নৰ্থ এণ্ড চাউথ। চ' ব্ৰেণ্ড লাইন এটা বনোৱা হৈছিলে 1980sত। চ' এইটোৰ দ্বাৰা বুজোৱা হয় যে গ্লোবেল নৰ্থ যিবিলাক দেশ আছে সেইবোৰ ফাইনেন্সিয়েলি বহুত ষ্ট্ৰং হয়, ইকনমিক কণ্ডিশ্যন বহুত ভাল হয়, কিন্তু তাৰ কম্পেৰিজনত যিবিলাক গ্লোবেল চাউথ দেশ আছে সেইবোৰ পভাৰ্টি, ইকনমিক ইনষ্টেবিলিটি তেনেকুৱা ধৰণৰ সমস্যাৰে জৰ্জৰিত হৈ আছে। চ' এই যিটো দেখা পাইছে এইটোৱে হৈছে ব্ৰেণ্ড লাইন, এনেকুৱা এটা ইমাজিনাৰী লাইন ড্ৰ কৰা হৈছিলে। এই লাইনটোৰ তলত যিকেইটা আছে সেইকেইটা হৈছে গ্লোবেল চাউথ কাণ্ট্ৰিজ। অলৰাইট, চাউথ আমেৰিকা, লেটিন আমেৰিকাৰ দেশসমূহ পৰি যায়, আফ্ৰিকান গোটেই কণ্টিনেণ্টটো আহি যায়, এছিয়াৰ আমাৰ ভাৰত আৰু এই যিখিনি আমাৰ আছিয়ান কাণ্ট্ৰিজ আছে এইবোৰতো আহি যায়, এক্সেপ্ট চাইনাক ধৰা নহয়। সেইকাৰণে আমি অলপ আগতে চাইছোঁ যে UNSCত গ্লোবেল চাউথৰ পৰা কোনো ৰিপ্ৰেজেণ্টেশ্যন নাই। চাইনাটো আমাৰ আপোনালোকে জানে UNSCৰ পাৰ্ট হয়, ৰাইট, পাৰ্মানেণ্ট মেম্বাৰ হয়।
আৰু এইখিনি যিখিনি ইউৰেছিয়া আছে সৰি অষ্ট্ৰেলিয়া নিউজিলেণ্ড আছে, চ' এইটো হয় আমাৰ গ্ল'বেল নৰ্থ, এইখিনি জেগা গ্ল'বেল নৰ্থ হয় আৰু এইখিনি হয় গ্ল'বেল চাউথ। নেক্সট টপিকটোলৈ আহিছোঁ। নেক্সট টপিকটো হৈছে নেশ্যনছ মাষ্ট প্ৰিপেয়াৰ টু ডিল উইথ ষ্টেবল কইনছ, ফাইনেন্স মিনিষ্টাৰ সীতাৰমন। চ' টপিকটো আমি GS পেপাৰ 3 ইকনমিক্সৰ ফালৰ পৰা চাব লাগিব। চ' কি কৈছে আমাৰ বিত্তমন্ত্ৰীয়ে যে নেশ্যনছ মাষ্ট প্ৰিপেয়াৰ টু ডিল উইথ ষ্টেবল কইনছ, সীতাৰমন। At the Kautilya Economic Conclave, Union Finance Minister Nirmala Sitharaman underscored that stable coins are reshaping the global financial landscape. Stable coin global financial landscape to reshape কৰি আছে. She cautioned that nations, whether supportive or not, would have to engage with these innovations to avoid exclusion for evolving monetary architectures. Stable coin definition and features. Stable coin meaning কি হয়? A stablecoin is a type of crypto asset that attempts to maintain a stable value related to a specified asset or pool of assets. So stablecoin হয় এটা crypto asset, যার দ্বারা কি করা হয়, attempt করা হয় to maintain a stable value related to a specified asset or pool of assets. Banking assets. This could include currencies like the dollar or euro, a basket of currencies, commodities like gold, or even crypto assets. Mechanism. Stability is ensured when a centralized institution issues and redeems these assets. স্টেবিলিটি কেতিয়া ইনশিওর হয়, যেতিয়া চেন্ট্ৰেল ইনষ্টিটিউশ্যন এটা, যেনেকৈ আমাৰ ভাৰতৰ ক্ষেত্ৰত যদি RBI সেইটো ইস্যু কৰে, যাক মিণ্ট বুলি কোৱা হয়, মানে ইস্যু কৰা হয়, আৰু ৰিডিম এইটো বাৰ্ণ কৰে, এই এছেটবোৰ, তেতিয়া ষ্টেবিলিটি আহে। পাৰ্পজ ডিজাইন টু অভাৰকাম দ্য ভলিটিলিটি অফ টিপিকেল ক্ৰিপ্ট'কাৰেঞ্চি চাচ এজ বিটকইন অৰ এথেৰিয়াম। চ' এই যিটো আমাৰ ষ্টেবল কইন হয়, ইয়াৰ পাৰ্পজ হৈছে to overcome the volatility of typical cryptocurrencies যেনে বিটকইন এণ্ড এথেৰিয়াম, এইবোৰ বহুত ভলেটাইল হয়। India's policy stance on cryptocurrencies. India has not legalized private cryptocurrency but taxes transactions including ভাৰতে এইটো লিগেলাইজ কৰা নাই, কিন্তু ক্ৰিপ্ট'কাৰেঞ্চিত যদি কোনোবাই ট্ৰেডিং কৰে, যদি তাৰ পৰা উপাৰ্জন হয়, তেতিয়া টেক্স দিব লগা হয় ভাৰত চৰকাৰক। RBI's position. The Reserve Bank of India has consistently advocated for a ban on private cryptocurrencies, citing financial stability risks. CBDC development. At the same time, the RBI has launched pilot projects for its central bank digital currency, which has full legal backing like official currency. RBI CBDC এটা লঞ্চ কৰিছে, যিটো এটা ফুল্লি লিগেল হয়। Global caution. India's measured stance reflects a balance between embracing digital innovation and safeguarding systemic stability. Key concerns with stable coins. Key concerns আছে monetary policy risk. Pegging to foreign currencies can weaken India's control over its monetary system. Financial stability. Sudden redemption or loss of confidence can cause market disruption. Then cross-border illicit flows. Potential misuse for money laundering, terror financing, or tax evasion. Then systemic risk. Large-scale eruption without regulation may destabilize the global financial order. India's strategic approach. Finance Minister Sitharaman stressed that India cannot insulate itself from global systematic change. So ভাৰতে নিজকে ছেপাৰেট কৰিব নোৱাৰে, গ্ল'বেল যিটো ফাইনেন্সিয়েল ছিষ্টেম আছে তাৰ লগত ৰিলেটেড হৈ থাকিব লাগিব, লিংক হৈ থাকিব লাগিব। হাইলাইটেড দ্য নিড ফৰ প্ৰিপেয়াৰ্ডনেছ টু এংগেজ উইথ ইনোভেশ্যনছ লাইক ষ্টেবল কইনছ, strategic independence in financial decision making, and avoiding complacency despite India's strong economic resilience. টপিকটোৰ পৰা প্ৰিলিমছৰ কাৰণে এটা কুৱেশ্যন দিয়া হৈছে, প্ৰেক্টিছৰ কাৰণে আপোনালোকে শুদ্ধ উত্তৰটো কমেণ্ট ছেকশ্যনত জনাব। নেক্সট টপিকটো হৈছে নেশ্যনেল পালচেছ মিছন আত্মনিৰ্ভৰতা ইন পালছ, ভেৰি ইম্পৰ্টেণ্ট হয় GS পেপাৰ 3 এগ্ৰিকালচাৰ এণ্ড ইকনমিৰ ফালৰ পৰা। কি কৈছে, ইউনিয়ন কেবিনেট এপ্ৰুভছ মিছন ফৰ আত্মনিৰ্ভৰতা ইন পালচেছ ফৰ 2025-26 to 2030-31, অৰ্থাৎ 6 বছৰৰ কাৰণে এইটো লঞ্চ কৰিছে। এইটো বিত্তীয় বৰ্ষৰ পৰা 2030-31 চনলৈকে চলিব। পালচেছ মিছন টু ড্ৰাইভ প্ৰডাকশ্যন টু 350 লাখ টনছ বাই 2030-31। চ' যিটো পালছ মিছন আছে এইটোৱে 350 লাখ টনলৈকে বৃদ্ধি কৰিব বুলি আশা কৰা হৈছে। ₹11,440 crore ইনভেষ্টমেণ্ট পুছ টু এচিভ ছেল্ফ ছাফিচিয়েঞ্চি ইন পালচেছ। চ' ভাৰত চৰকাৰে কিমান কোটি টকা ইনভেষ্ট কৰিছে, যে 11,140 কোটি টকা। পালচেছ মিছন টু বেনিফিট 2 crore ফাৰ্মাৰ্ছ থ্ৰু ইম্প্ৰুভ চিডছ, পোষ্ট হাৰ্ভেষ্ট ইনফ্ৰাষ্ট্ৰাকচাৰ এণ্ড এচিয়'ৰ্ড procurement. 88 lakh free seed kits to strengthen farmers' access to latest varieties of pulses seeds. 1,000 processing units planned to reduce post-harvest losses. 100% procurement of tur, urad, and musur from farmers during the next 4 years on minimum support price.
The Union Cabinet, chaired by the Prime Minister Sri Narendra Modi, has approved the Mission for Atmanirbhar in Pulses, a landmark initiative aimed at boosting domestic production and achieving self-sufficiency. That is Atmanirbharta in Pulses. The mission will be implemented over a 6-year period from 2025-26 to 2030-31 with a financial outlay of rupees 11,440 crore rupees. Context to প্রথমে বুঝিব যত্ন করিম the Union Cabinet has approved the mission for Atmanirbhar in Pulses with a financial outlay of 11,440 crore for the period 2025 to 26 to 2030-31. The mission seeks to transform India's pulses sector by boosting domestic production, reducing import dependency, and enhancing farmer incomes while promoting sustainable agricultural practices. So, চাৰিটা মুখ্য উদ্দেশ্য কি হয় ডমেষ্টিক প্ৰডাকশ্যন ইনক্ৰিজ কৰা, ইম্পৰ্ট ডিপেণ্ডেঞ্চি কম কৰা, ফাৰ্মাৰ ইনকাম বঢ়োৱা, লগতে ছাষ্টেইনেবল এগ্ৰিকালচাৰ প্ৰেক্টিছৰ ওপৰত গুৰুত্ব দিয়া। Objectives of the mission গোটেইকেইটা মই ক'লোঁ যে achieve self sufficiency, that is Atmanirbhar in pulses by 2030-31, reduce import dependency and conserve valuable foreign exchange, enhance production productivity and farmer incomes using modern technologies, promote climate resilient and sustainable agricultural practices. Targets by 2030-31, expand pulse cultivation area to 310 lakh hectares, raise production up to 35 million tons, then increase average yield to 1130 kg per hectare, create substantial rural employment opportunities. Key components of the mission: research and seed development, development of high yielding, pest resistant, high climate resilient varieties, Sathi portal to track foundation and certified seed production. Then expansion of area, additional 35 lakh hectares to be brought under pulses, focus on rice fallows, diversifiable lands, intercropping and crop diversification. So crop diversification এই মিশনটোৰ এটা মুখ্য উদ্দেশ্য হয়। Distribution of 88 lakh seed kits free of cost to farmers. Farmer capacity building, structure, training programs for farmers and seed growers, extensive demonstrations by ICAR, KBKS and state governments, promotion of sustainable techniques and modern technologies, market and value chain development, development of 1,000 processing units subsidy support up to 25 lakh rupees, promotion of post-harvest infrastructure and value addition, procurement and price support, assured procurement of tur, urad and Mosur under PM Asha Yojana. NAFED and NCCF to overtake 100% procurement in participating states till 2029 to 30. Monitoring of global pulse prices to safeguard farmers' confidence. Convergence and support measures. Linkages with soil health program, mechanization and fertilizer management. লগতে প্লান্ট প্ৰটেকশ্যন স্কিমো ইয়াৰ আণ্ডাৰত মাৰ্চ কৰি দিয়া হৈছে। প্ৰমোশ্যন অফ ক্লাইমেট ৰেজিলিয়েণ্ট প্ৰেক্টিচেছ ফৰ লং টাৰ্ম ছাষ্টেইনেবিলিটি। Significance of the mission: food security, meets rising domestic demand due to improved living standards. Import dependency: India is the world's largest pulse importer, 14% of global imports, with FY25 imports reaching a 9-year high of 6.7 metric ton. Economic benefits: saves foreign exchange and improves farmers' incomes. Environmental benefits: enhances soil fertility, encourages crop diversification, and promotes sustainable use of rice fallows. Strategic importance: supports Atmanirbhar Bharat vision in agriculture. Current status of pulses in India. Globally, আমি চাব যদি যাওঁ, India is the largest producer, consumer and importer of pulses worldwide. সবতকে বেছি প্ৰডাকশ্যন আমাৰ ভাৰততে হয় 1/4। তাৰপিছত কনজিউমাৰৰ ক্ষেত্ৰত আমি 27% অকুপাই কৰি আছোঁ আৰু ইম্পৰ্টৰ ক্ষেত্ৰত 14%। Nutritional pulse says are the cheapest source of plant protein, essential in fighting malnutrition. যিবিলাক মানুহ নিৰামিষ ভোজী তেওঁলোকৰ কাৰণে এই পালছে মুখ্য চৰ্চ হয় য'ৰ পৰা প্ৰটিন আহৰণ কৰা হয়। Nearly 80% of pulse cultivation is rain-fed, making it vulnerable to climate variability. যিবিলাক পালছ কাল্টিভেট কৰা হয় এইবিলাক বেচিকেলি 80% ৰেইনৰ ওপৰত ডিপেণ্ডেণ্ট হয়। গতিকে ক্লাইমেট চেঞ্জৰ জৰিয়তে যদি টেম্পাৰেচাৰ বাঢ়ে, ৰেইনফল কম হয়, তো ইয়াৰ ওপৰতো ইম্পেক্ট কৰিব। ৰিজনেল কনচেন্ট্ৰেশ্যন: মধ্যপ্ৰদেশ, মহাৰাষ্ট্ৰ, ৰাজস্থান একাউণ্ট ফৰ 55% of production. মহাৰাষ্ট্ৰ, ৰাজস্থান আৰু মধ্যপ্ৰদেশত সকলোতকৈ বেছি প্ৰডাকশ্যন হয়। টপ 10 states contribute 91% of output. চ' এটা ৰিজনেল ডিছপেৰিটি আছে। চ' ইয়াৰ কাৰণে ফিলিমছত কি আহিব পাৰে, এটা প্ৰেক্টিছৰ কাৰণে কুৱেশ্যন দিছোঁ, আপোনালোকে প্ৰেক্টিছ কৰিব। আমি নেক্সট টপিকটোলৈ যাওঁ, পে'মেণ্টছ ৰেগুলেটৰী ব'ৰ্ড। The Reserve Bank of India recently constituted a 6-member payments regulatory board headed by the RBI governor to oversee payment systems.
চ' 6জনীয়া মেম্বাৰৰ এটা পে'মেণ্টছ ৰেগুলেটৰী বৰ্ড ৰিজাৰ্ভ বেংক অফ ইণ্ডিয়াই কনষ্টিটিউট কৰিছে আৰু তেওঁৰ চেয়াৰমেনজন হৈছে RBI গভৰ্ণৰ। It has been proposed by RBI Watal Committee in 2017. So 2017 চনতে RBI Watal Committee এইটো ৰেকমেণ্ড কৰিছে এনেকুৱা ধৰণৰ এটা বোৰ্ড গঠন কৰিব লাগে। About the Payments Regulatory Board, the PRB replaces the earlier Board for Regulation and Supervisory of Payment and Settlement Systems BPSS. So এইটো আছিল আগতে, এইটো ৰিপ্লেচ কৰা হৈছে এই PRBৰ দ্বাৰা। A committee of the RBI Central Board. Legal framework, it derives authority from Payments and Settlements Systems Act 2007. Through amendments notified on May 9, 2020, the PRB was formally established. Composition, ex officio chairperson জন হ'ব RBI governor, ex officio members deputy governor and executive director in charge of payment and settlement systems. Government nominees, 3 members appointed by the central government. Permanent invitee, principal legal advisor of the RBI. RBI may also invite experts, permanent ad hoc for meetings. Support structure, supported by RBI's Department of Payment and Settlement Systems, which reports directly to the PRB. Decision making, decisions are taken by a majority voting members present. All right. In case of a tie, the chairperson, that is the deputy governor in their absence, governor জন chairperson হয় কিন্তু তেখেতৰ অনুপস্থিতিত deputy governor থাকিব, he has a casting vote. The board is required to meet at least twice a year. Important হয় প্ৰিলিমছত এইবোৰ কোৱেশ্চন আহি থাকে, at least twice a year. Okay, মানে দুবাৰ মিনিমাম বহিব লাগিব। Role and functions, responsible for regulation and supervision of all payment systems including electronic and non-electronic, domestic and cross-border systems, ensures efficiency, security and stability of India's payment system. So এই টপিকটোৰ পৰা প্ৰিলিমছৰ কাৰণে এটা কুৱেশ্যন দিয়া হৈছে, আপোনালোকে শুদ্ধ উত্তৰটো কমেণ্ট ছেকশ্যনত জনাব পাৰে। চ' আজি ক্লাছটো ইয়াতে সামৰিছোঁ। থেংক ইউ।